Cześć, tutaj Bartłomiej Wanot i Rafał Rzepka z kolektywu Otwarty Śląsk. Jakiś czas temu w internecie natknęliśmy się na komentarze, w których autorzy nazywali Ślązaków buractwem, stwierdzali, że można na nas jedynie splunąć i tak dalej. Uznaliśmy, że takie znieważenie zasługuje na naszą reakcję i złożyliśmy zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa do prokuratury. Niestety w zeszłym tygodniu odebraliśmy absurdalną decyzję Prokuratury Rejonowej Katowice Wschód, w której prokurator stwierdza, że dany czyn nie wyczerpuje znamion czynu zabronionego, ponieważ Ślązacy nie istnieją w świetle polskiego prawa. Okazuje się, że przez wzgląd na to, że Ślązacy nie są wymienieni w ustawie o mniejszościach narodowych i etnicznych, można nas bezkarnie opluwać, znieważać, obrażać itd. My się z taką interpretacją prawa nie zgadzamy. Uważamy, że brak zapisów w ustawie, chociaż rzeczywiście jest problemem i powinien być naprawiony, nie może wpływać na to, w jaki sposób prokuratura traktuje znieważanie danych grup ludności. Dlatego złożyliśmy zażalenie na tę decyzję i czekamy na dalsze kroki prokuratury. Nie zamierzamy jednak pozostawać na samym odwołaniu, dlatego prosimy Was o Waszą pomoc. Przygotowaliśmy specjalnego maila interwencyjnego interwencja.uos@onet.eu, na który prosimy Was o wysyłanie Waszych historii związanych z dyskryminacją Ślązaków. Niezależnie od tego, czy byliście tylko świadkami, czy też może ofiarami tejże dyskryminacji. Podzielcie się swoją historią. Pokażmy, że nie damy sobą pomiatać i nie pozwolimy, by Ślązacy byli dyskryminowani. Śledźcie też fanpage Otwarty Śląsk, gdzie na bieżąco będziemy informowali o naszych dalszych krokach i o rozwoju sytuacji, a także o różnych innych akcjach związanych z zarówno obroną, jak i promowaniem śląskiej tożsamości. Do zobaczenia.